Контроль, фантастическое повторение на нокдаун. Arbitraal kwartet en de spelers die bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal.